Kita mulakan dengan kamiran terhadap 2 dx. Oke, ini dia. Oke, ini merupakan lambang kepada kamiran. Oke, jika kita kamirkan terhadap x, maka kita gunakan dx. Oke, jadi kamiran terhadap 2 akan mendapat 2x tambah dengan c. Ini dia. Oke, sekiranya kita ada soalan yang lain, oke, katakanlah sebagai, oke, kita ambil 5 terhadap dx. Maka jawabannya sama dengan 5x tambah dengan c. Oke, bagaimana pula jika kita bukan membuat soalan pengamiran terhadap x? Katakanlah kita ada soalan kamiran, katakan 7 terhadap dy. Oke, maka pelajar tulis saja sebagai 7y tambah dengan c. Oke, katakanlah kita ingin membuat pengamiran x kuasa n, terhadap dx. Maka kita akan dapat, x kuasa n tambah 1 per n tambah 1 tambah dengan c. Sebagai contoh pelajar ada x dengan kuasa 3. So, maksudnya n sama dengan 3. Kamiran terhadap dx, so pelajar akan buat x, 3 tambah 1 per 3 tambah 1 tambah dengan c. Karena n sama dengan, ini dia, n, ini dia, n kita 3, ini dia. N tambah 1 bermakna 3 tambah 1. So pelajar akan dapat, jawabannya x, kuasa 4 per 4 tambah c. Contoh yang seterusnya adalah apabila kamiran x, kuasa 4 terhadap dx. Jadi sama juga macam tadi bermakna, ini dia n kita yaitu 4, kena tambah dengan 1, maka kita akan dapat x kuasa 5 per 5 tambah dengan c. Kita coba lagi soalan yang seterusnya. Katakanlah kita ada x kuasa 7 terhadap dx. Jadi pelajar tulis saja x kuasa 8 per 8 tambah dengan c. Karena kita tengah memahami konsep, ini dia n, apabila dikamirkan, n akan tambah dengan 1. Dan, number kuasa dengan indeks yang di bawah, number indeks dengan, number indeks dan di bawah ini adalah sama. Kita pergi pada contoh yang seterusnya. Kamiran 6 x kuasa 2 terhadap dx. Jadi 6 ini pelajar kekalkan saja. Pelajar ingat yang tadi, apabila kita lihat, x kuasa 2 di sini, pelajar tahu kita kena, jadikan dia sebagai x kuasa 3 per 3 tambah dengan c. Oleh kerana pelajar lihat, 3 dan 6 ini boleh dimasukkan, dipermudahkan, 3 kali 1, 3 kali 2, maka jawaban akhir kita yaitu 2x kuasa 3 tambah dengan c. Contoh yang seterusnya adalah kamiran terhadap 3x kuasa 4 dx. Jadi sama macam contoh yang tadi, 3 kita tulis, so apabila student, nampak sini, x kuasa 4. Jadi apa yang kita kena buat adalah, x kuasa 4, saya tahu, x kuasa 4 saya kena tulis sebagai x kuasa 5 per 5, tambah dengan c. Jadi oleh sebab, kita lihat ini, 3 dan 5 ini sudah tidak boleh dipermudahkan, maka kita kekalkan ia sebagai jawaban kita lah. So, jawaban kita sama dengan 3x kuasa 5 per 5. Katakanlah kita ada contoh yang seterusnya yaitu 8x terhadap dx. Jadi pelajar kena ingat yaitu jika 8x, sebenarnya x ini kuasa dengan 1. Invisible 1. Nah, maksudnya ada kuasa 1 tapi kita tidak tulis. Kuasa 1 di situ. Jadi apabila kita buat kamiran, 8. So, x, 1 ditambah 1 menjadi 2. 8x kuasa 2 per 2 tambah dengan c.
Jadi apabila kita lihat di sini, 2 dan 8 ini boleh dipermudahkan. 8 bagi 2 sama dengan 4. So jawaban akhir kita yaitu 4x kuasa 2 tambah dengan C. Kita coba bersama-sama apabila kita diberikan soalan kamiran terhadap 5x dx. Apakah jawaban yang kita akan dapat? Pelajar boleh pause video ini, untuk mencuba sebelum pelajar play semula untuk menyimak jawaban bersama-sama dengan cikgu. Jadi ini dia jawaban kita. So apabila kita lihat soalan 5x, bermakna x ini ada kuasa 1. Pelajar kena sentiasa ingat, x ini sebenarnya dia x kuasa 1. So apabila pelajar sudah buat pengamiran, 5x akan jadi kuasa 2 per 2 tambah dengan C. Jadi pada ada yang dapat jawaban yang betul, tahniah. Yang tidak dapat, coba lagi. Jadi, kita coba lagi satu lagi soalan. Kita coba 3x kuasa 3 terhadap dx. Jadi 3 kekalikan, pelajar lihat ini. X kuasa 3, saya nampak X kuasa 3, saya tahu. Saya kena jadikan dia sebagai X kuasa 4 per 4 tambah dengan C. Itu dia. Setakat yang kita tengah belajar, kita tahu apabila kita kamirkan contoh number, katakanlah cikgu bagi number sebagai 2 terhadap dx, pelajar tahu, pelajar akan dapat jawaban sebagai 2x tambah C. Kalau kita kamiran, katakanlah 2x terhadap dx, pelajar tahu, jika pelajar nampak saja x ini, dia mesti ada kuasa 1. Cuma kuasa 1 ini tidak ditulis. Jadi ini dia akan dapat sebagai 2x kuasa 2 per 2 tambah C. Dan pelajar kena sentiasa tengok sama ada number ini boleh dipermudahkan atau tidak. Dalam case kita 2 dan 2 ini boleh dipermudahkan. Dan jawaban kita dapat sebagai x kuasa 2 tambah dengan C. Tetapi bagaimana pula jika kita ada soalan yang berbentuk seperti ini. Kamiran 1 per x kuasa 2. So bagaimana kita ingin kamirkan soalan seperti ini? Jadi pelajar kena menulis x kuasa 2 nih. X kuasa 2 nih. Kena dipindahkan ke atas. Maksudnya kita akan tulis sebagai kamiran, apabila yang di bawah ini kita naikkan ke atas, dia akan jadi sebagai x kuasa negatif 2 dx. Ya pelajar kena ingat, kedua-dua ini membawa maksud yang sama. Sama seperti pelajar, katakanlah pelajar mau cakap setengah. Kita boleh menggunakan beberapa cara untuk menulis maksud setengah ini. Kita boleh tulis sebagai setengah. Kita boleh tulis sebagai 0,5. Kita boleh tulis sebagai 1 per 2. Atau kita boleh tulis sebagai 2 kuasa negatif 1. Jadi dalam case yang di atas ini, case yang di sini, cikgu mau bagi tahu, kita kena mengubah cara penulisan 1 per x kuasa 2 ini kepada bentuk yang di sebelah ini untuk memudahkan proses pengamiran. Kita coba satu soalan. 1 per x kuasa 3 dx. Yang macam cikgu cakap tadi, kena ubah jadi x kuasa negatif 3 dx. Ini kerana, yang ini apabila kita naik ke atas, kuasa mesti jadi negatif. Seterusnya, sebab soalan pengamiran, indeks kena tambah dengan 1. Tambah dengan 1. So di bawah dia akan jadi
X, negatif 3 tambah 1 per negatif 3 tambah 1 tambah dengan C. So negatif 3 tambah 1 kita dapat sebagai X kuasa negatif 2 per negatif 2 tambah dengan C. Setelah kita dapat jawaban ini, tadi, kita naikkan ke atas, karena kita ingin memudahkan proses pengamiran. So, sekarang kita boleh turunkan semua ini ke bawah. Turunkan semua ke bawah, jadi jawaban kita akan jadi sebagai, setelah itu ada 1 per, negatif letak sini, 2 X kuasa 2, tambah dengan C. Kita coba bersama-sama satu lagi contoh, 1 per X kuasa 5 terhadap dx. Jadi, pelajar boleh pause video ini, untuk mencoba sebelum kita dapat jawaban. Jadi cikgu teruskan. Jadi X kuasa 5. X kuasa 5, kita naikkan ke atas. Jadi kita akan dapat sebagai gamiran X kuasa negatif 5 terhadap dx. Jadi X negatif 5 tambah 1 dapat negatif 4 per negatif 4 tambah C. Pelajar kena sentiasa ingat, yaitu number ini mesti sama. Jadi setelah kita siap membuat proses pengamiran, ke semua number ini, diturunkan semua ke bawah, karena tadi kita hanya ingin memudahkan proses pengamiran. So, apa yang turun bawah, di atas akan jadi 1, per dengan, negatif, jangan lupa tanda negatif ini, negatif, 4, X kuasa 4, tambah dengan C. Ini dia. Kita coba yang melibatkan nombor. Sebagai contoh, cikgu ada nombor 6 per X kuasa 5 dx. Jadi yang ini kalau pelajar rasa nampak 6 di hadapan ini sukar, tidak apa, 6 kita letakkan di luar, gamiran 1 per X kuasa 5 dx. Seterusnya 6 gamiran terhadap, X kuasa negatif 5 dx. Jadi, negatif 5 yang ditambah dengan 1, itu dia, tambah dengan 1, akan dapat negatif 4. Jadi, apa yang belajar buat adalah 6, X kuasa negatif 4 per negatif 4 tambah dengan C. Jadi, apabila kita lihat 6 dan 4 ini, 6 dan 4 boleh dipermudahkan lagi. Menggunakan sifir 2, 2 kali 3, 6, 2 kali 2, 4. Hasil yang kita dapat adalah 3 X negatif 4 per negatif 2 tambah C. Jadi, jangan lupa, number ini masih perlu dipindahkan ke bawah. Jadi pelajar akan dapat, negatif 3 per 2 X kuasa 4 tambah dengan C. Jadi sentiasa ingat apabila, negatif 4, dibawa turun semua ke bawah, akan dapat sebagai number positif. Bagaimana pula dengan soalan yang berbentuk seperti ini? Katakanlah kita ada soalan yaitu negatif 2 per 5 X kuasa 3 terhadap dx. Jadi kalau tengok soalan ini rasa macam sukar, tidak apa. Apa yang kita boleh buat adalah, kita boleh ambil number ini, letakkan di luar. Maksudnya, negatif 2 per 5 tadi, tanda gamiran, dan apa yang kita nampak di dalam adalah 1 per X kuasa 3 dx. Jadi jika tulis sebelah sini, kita buat gamiran negatif 2 per 5, gamiran terhadap, ini dia,
bawa ke atas. Oke, dia jadi sebagai X kuasa negatif 3 dx. Oke, buat kamiran kita akan dapat negatif 2 per 5, yaitu dia. Oke, jangan lupa, oke, negatif 3 tambah 1, oke, dapat sebagai X kuasa negatif 2 per negatif 2 dan tambah C. Jadi kita lihat di sini mana-mana yang boleh diringkaskan. Oke, negatif 2 dan negatif 2 di sini. Oke, so ini dia jawaban akhir. Dan jangan lupa ini dipindahkan semula ke bawah. Oke, jadi jawaban akhir yang kita dapat adalah 1 per 5 X kuasa 2 tambah dengan C. Oke, ini dia. Oke, kita boleh mencoba menjawab soalan ini bersama-sama. Oke, katakan kita ada number 4 per mungkin 5x kuasa 5 dx. Oke, dia pelajar boleh pause video ini untuk mencoba. Oke, sebelum belajar, play semula untuk mendapatkan jawaban. Jadi seperti tadi, untuk memudahkan pengiraan, kita letakkan 4 per 5 ini di luar. Oke, di dalamnya kita akan ada 1 per X kuasa 5 dx. Oke, jadi ingat tadi, X kuasa 5 itu, kita akan bawa ke atas, untuk memudahkan proses pengamiran. Dan apabila dipindahkan ke atas, X kuasa 5 akan menjadi, keamiran, X kuasa negatif 5 dx. Khususnya apabila membuat keamiran, number ini kena tambah dengan 1. So negatif 5 tambah 1 kita dapat sama dengan negatif 4. Tulis semula 4 per 5 di dalam ini. X kuasa negatif 4 per negatif 4 tambah dengan C. So kita lihat. Ini potong, ini dia. Ada tanda negatif dan mesti pindahkan semula yang ini ke bawah. Apabila pindahkan ke bawah, tanda ini akan menjadi positif semula sebab telah dipindahkan semula ke bawah. So jawaban kita adalah 1 per negatif 5x kuasa 4 tambah dengan C. Tanda negatif ini boleh ditulis di tengah lah. Itu dia. Cikgu harap pelajar mendapat jawaban yang betul.